Grammatica Latina in Dialogum Redacta. Quo. Magister. Conjunctivum praeterea recipit quo. De conjunctione quo. Quid significat quo? Ambrosius. Ah, quo est ablativus pronominis relativi qui, quod significat ut eo, ut finale. Magister. Quando ultimur quo? Ambrosius. Plerumque comparativo praeponitur, verbi gratia? Caesar. Caesar ante proilium remoeri usrat equos, quo facilius spes fugiendi toleretur. Cornelius nepos. Epori valvas aedis obstruxerunt, tectumque sunt demoliti, quo facilius sub divo interiret Pausanias. Seneca. Legem breum esso portet, quo facilius ab imperiti steneatur. Cicero. Ager non semelaratur, sed novatur et iteratur, quo meliores fetus possit et grandiores edre. Idem. Medico puto aliquidandu esse, quo sit studiosior. Magister. Quid significat non quo, vel, non quod, non quo non? Ambrosius. Anglicae, not that, well, not because, not that it's not. In altera parte sententiae sequitur sed quod, sed quia, cum indicativo, nonunquam etiam ut cum conjunctivo. Verbi gratia? Cicero. A te litteras dedi, non quo aberem, magnopere quod scriverem, sed ut loquerer te cum absens. Idem. Non solio temere contra stoicos disputare, non quo illis admodum assentiar, sed quod pudor impedior. Idem. Pugiles iniactandis caestibus ingemiscunt, non quod doleant, sed quia profundenda oce, omne corpus intenditur, venitque plaga o effementior.